Inggih punika I Ompos tekén I Angsa. Pirengang nggih? Inggih. Kacerita kocap, wénten telaga nglangunin pisan. Kasub mawasta Kumudawati. Ring sisin-sisin telagané punika kailehin antuk punyan bunga mawarna-warni tur sedeng nedeng mabunga. Ring telagané punika wénten I Ompos Luh muani, sané muani maadan I Dur Budi miwah sané luh maadan I Kecapa. Kéné ya munyiné I Ompos Luh. Beli, Beli Dur Budi. Masaut I Ompos muani. Apa, Luh? Apa? Kénkén, Luh? Beli, tiang jeg demen pesan mayang di telagané né. Sawiréh di telagané né liu pesan misi bé. Tegarang, tolih ja Beli. Ditu ada bédélan, ada bubusung, ada mujair, muah bé lindung malangian. Suud ja, Luh, ulian ento awak nyainé makeh, tuara ngelah potongan dangin bedik. Sawiréh selid sanja nyai pepek pada mamahan, Luh. Kéto pesautné I Ompos muani. Kacaritayang drika wénten masih I Angsa muani. Sané muani maadan I Dur Budi miwah sané luh maadan I Jangkanggi. Kéné ya munyiné I Ompos luh. Beli, Beli, jalan jani uber I Angsa ya. Luh, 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 masa I Ompos, puh, kalahang I Angsa nglelangian, lan uber ia. Cai, cai Ompos, mai, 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 jalan uber cai jani, mai ké, mai. Ningeh munyiné I Angsa kéto, I Ompos jeg sepanan nguber I Angsa. Boko cai jani, boko cai Angsa. Wah! Bakat batis cai Angsa, bakat batis cai. Kéto ia macanda, saling sarak-sarak pada adung, tur saling nuturin indik unduk ané madan Jelé Melah. Béh, yén tuturang, sinah ngenah pesan kelegan atiné, pada magirang-girangan ajaka patpat. Makejang ngenah demen pesan malelangian di telagané ento. Katuju pisan masan panes. Yéh telagané sané pecakné ebek tur ening. Mangkin sampun ngansan nyat, tambis-tambis jagi tuh. Irika raris I Angsa ngomong adéng-adéng tekén I Empos. Aduh, cai Empos. Jani cai tekén nyai dini suba ngoyong. Beli lakar luas ka désan beliné I Malu. Sawiréh jani masan panes. Méh, jeg lakar nyat yéh telagané dini. Kéto munyiné I Angsa. Masaut lantas I Empos sada ban-ban tur ngeling sigsigan. Masaut lantas I Angsa. Mémé Empas suud-suud ngeling. Nah, nah, jani jalan suba matinggal uli dini. Nanging cai apang pageh. Nyanan eda nyén papah liatina, muah papah dingehanga. Gelengang keneh ring gulati karahayuan, sawiréh cai tekén nyai lakar kakeberang beli. Sakéwala nyanan di tengah jalan, eda nyén pati tolih, muah pati takon. Yén pati tulak tekén pitutur beliné, tan urungan matemahan mati. Ningeh munyiné I Angsa kéto, I Empas jeg lega ia kenehné. Nah, Beli, nah, pantes amonto, tusing ja kéweh apana. Tiang setuju tekén panguda beliné. Nah, lamun kéto, nah, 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 ada ka kayu atugel. Nyanan tekekang nyanggem di tengahnyané. Sabilang tangkoné beli nyanggah ajak dadua. Tur ditu cai lakar kakeberang. Sakéwala ingetang piteket beliné busan, eda kanti engsap. Nah, Beli, jalan suba keberang tiang jani. Kéto ia munyiné I Empas. Lantas I Empas kakeberang tekén I Angsa. Bih, jeg kendel pesan kenehné I Empas. Maan ia ngasanin ngindang badua. Pakeberné I Angsa sada alon benang kangin, ngintangin pangkung, grembengan, miwah gunung sané tegeh-tegeh. Ngungsi ka Telaga Manasarané, sané toyané ening, tur nénten dainin enyap. Critayang jani, pakeberné I Angsa ngukulin alas di lajang galané. Ring alasé punika wénten ia suluh muani sané sedekan manakan. Sané muani maadan I Angsa miwah sané dua maadan Ni Angsé. Kala punika I Asu nénten polih amah-amahan. Bedak layah karajeng olih panak-panakné nyusul manyunyuh. Sedekan Ni Angsé nu léngék ka ambarané, raris éncol ngomong tekén kurenané. Ngandel tiangé, tiang nepukin. Masaut muaniné I Angsa. Wah, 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 wah. Oh. Oh. Ongkén. Aduh, aduh, Nyai Lanang, ya pas. Mémé Luh, ento tusing ja lénan, tekén tain sampita keberang I Angsa, melah anaké nelek tekang, karan ento tain sampi. I Empas jeg liwat gedeg pasangné, ningeh déwékné orahang tain sampi to. Ditu lantas I Empas makeneh. Oh, sing, itu ngelundungan, endos cainé tongkian. Oh, sena. Kéto kenehné I Empas muani. Ni Angsé jeg buin ia mamunyi. Apa? Tain sampi. Angkén tain sampi. Ya! Nanging tiang sajeg jengah tur ngénggalang makaba ngajana sambilanga ngeling sigsigan. Loh, lamun kéné beli tusing nyidang nulungin. Kéto suba, ya tusing nuut tekén munyin iraga. Pedalem ya pas. Kéto tiang ngeling sambilanga makebet. Inggih, asapunika satua sané prasida aturang titiang. Dumugi satua puniki prasida kaanggén sesuunan, tetuek satua inggih punika: Iraga patut satia tekén janji, tur nénten dados gelis branti, mangda nénten nemu baya sakadi I Empas. Ida dané sareng sami, tan lali titiang nunas pangampura, yéning wénten atur titiang sané nénten manut ring kayun ida dané sareng sami. Mabok bawak, macelana gantung, mali kambang masambung séré, satua bawak sampun puput, kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om.